Nimbag nga aldaw tayo amin kakabsat kin gagayem. So ada kami manin itata ditoy. Kuman weno away kakabsat. So panibagong videos na naman mga kaibigan. So dagitoy itinak inala itatay nga bunga iti sandiya kakabsat. Dagitay pitil nga kun kunami nga isag paumi nga iburi dibo daytay abrawon mi nga alukon kin kastamoten daytoy okra wenno saluyot kunami iti Ilocano kinadamoten iti banor nga utong na kinadamoten daytoy kun kunatayo nga lamos nga nagapu iti karayan nga isu dagitoy masapol nga dagitoy nga lamos kakabsat ket matuno tapno kastakit dayay digunan to ti papanan iti nanam na kurilaw ken kastamoten iti bunog. So dagiti kakabsat intay manen si daen. Kaya nadamot tan iti kun kunata yung ibori dibod pay. Nakaala kami iti gudwa sa ako itatay nga bunga wenno bagas iti kamote. Dagito iti ilaok iti intay si daen itatta. Buri dibod nga kunada iti Ilocano. So God bless us all kada kayo amin Luzon, Visayas in Mindanao kastamot kadagiti adda iti bro, dagiti kakabsat tayo dita, OFWs dita. Ti apo ti kan kanay nga mangliliwa. Ken mang tarabay kada kayo dita. So thank you very much. Dahito ti pagayam yo, Brother Benny Hines nga mangipat-patag unay kada kayo. God bless us all. Love you.